te ata nei i whakamānawa a Ngāti Whātua Ōrākei me Tāmaki Herenga Waka i te tūpuna i a Āpihai Te Kawau mō ana koha nui ki te whakatū i te tāone nui o Akarana. Na Te Kāwau te Tiriti o Waitangi i Waimoko. Nāna anō ngā whenua e 3,000 eka te rahi i hokona atu ki ngā Pākehā hei whakatū i te tāone matua o Akarana ki ngā tahatika o Te Waitematā. E 50 pāuna me ētahi taonga hokohoko te utu. Nō iti mai i tēnā i ātete ia mō te hoko whenua atu. E tata atu te kōwhatu mauru ki a Apihai Te Kawau i te pā tahito o Rerenga Oraiti i Tāmaki Makaurau te wāhi i tohu ai te whakaaetanga ki waenga rahi i a Ngāti Whātua me te Pāti Kāwanatanga. Hei tā Taiaha Hawke o Ngāti Whātua Ōrākei, he mea nui tēnei ki te hitoria o ngā iwi, o ngā uri anō hoki o te waka a Mahuhu ki te rangi. He tohu maumahara tēnei ki tō mātou nei tupuna a Te Kāwau Te Tāua, arā ko Āpihai, ā, mō tana tuku whenua ki a Kāwana Hopihana kia whakatū tēnei tāone. Ā, karekau he, he tohu maumahara mōna, ā, i roto i te tāone, nā reira he mea nui tēnei mō mātou.